Anya! Good morning! Welcome here in the Czech Republic. It was a very noisy night because we have a railway station next to us, and all the night there were freight trains. But we packed our gear already. We had our breakfast and it was quite luxury, because we had pancakes, sandwiches with jelly, there was fruit, there was yogurt, coffee, tea, enough for this morning. We hoped to see the sun today, but yesterday we thought about the location of our tent, that we would have the sunlight, the morning sunlight. As you can see, it's cloudy today. We hope there won't be rain. We'll see. Our plan is to go to Poland. It's not that far, and then we'll see what brings today. Welcome to Off We Go! This is an amazing environment.
bloody pretty. Except for that house over there. Kijk, helemaal uitgesleten daar. Ja, is hè? Oh, look at this. Kijk. Oh, die is helemaal breed, hè? Ja. Die is gespleten. Wow. It looks like a sponge. Ja. It's amazing. Sandstone. Ja, mooi. Zo scary, vind je? Ja. Ik vind het echt zo giftig. Dit is ook whisky. Dus. Zie je nou de sticker niet eens? Oh! Look at this! Look what Paul did. Echt een berg. Daar staat iets op de Er staat heuvel. een uitkijktorentje op, ja. Point of view. Okay, off we go again. Een beetje zo Arizona Mountain. Zo, gelijk een piep in mijn oor. Wat? We've got fans! Soon it will be raining, so we have a short. It will be raining now. All right. Ja, allemaal.
weer. Mooi hoor. Even onverwacht. Zo, dit is hier. Mooi. Fuel on the road. Burgerbar. Wat is het? Stankovice? The fire department is present over there. The fire department. Oh, ja. Ik heb mijn helft erop, hoor ik niet meer. Hallo. Camping? Camping. Ja. Was? Ein Nacht, ein Zelt. Rezerwacją było? Nie. Moment, muszę córkę zawołać, bo nie wiem, czy jest wolne. Co? Jest problem. Muszę iść do córki, zapytać, czy rezerwacją jest wolny. Okej? Ja. No. Moment, tylko oni się zabiorą i ja zaraz tam pójdę. Moment. Hallo.
geen idee wat hij zei. Hij ging even kijken of het kon met de reserveringen. Ik denk niet dat hij doorheeft dat we geen tent hebben. Dat we wel een tent hebben. Dat wij een tent Ja, hebben, precies. dat begrijpt hij niet. Nee. Nie, tam pokoje są. Ania! Widzę tam to. Hallo. Met tent. Tent. Namiot. Tent? Tent? Nie wiem co to jest tent. No to jest namiot. Tent. Geen internet. Heb je een foto van de tent? Ja. Wat? Is 15 personal one. Oh nee, ja. Aha. Anyway. We've got a place to stay. It's okay. Ja. Dobra. Motory schować? Ja. Aha, pod namiot. No A, ja. problem. To jest full plac. Ah, Goed good. namje? Plac pod namiot. Dat is namiot. Namiot. Ah, Aha, no. dziękuję. Okay. No problem. Ja myślałem, że na pokój chcecie, bo na pokój to jest problem. Ah, bueno. A. Bo nieraz jest rezerwacja. No, musiałem spytać córki, czy jest rezerwacja, czy nie ma. Okay. No, Ik versta je. a tak to Ah, plac to zawsze jest. it's starting to rain again. Oh shit. Wat denk je? Fool. It's very slippery. Yeah, I see it. Ik zag je gaan. It was so slippery. Gosh, gosh, gosh. But look at this. It's a fine place. It's beautiful. We're here.